I just go with the flow, never folded, never panic on making these songs, yeah. Told my mama we rolling on stuffing, hop in the mic and I give him some more, yeah. Shit, I'm better than last year, never thought I... Hello. Pick a look. Okay, you know what's a character at your song, Yabo? Here's an Yabo. Tell her now. To set it up on Facebook, man. Yo, the brushing lungs, let me try. This brushing a land just set away. Hey, you can look. Tell you where to man. Chong and your boy and say happy next door, man. And it's a pile of Facebook. I'm gonna be offline, it's as in the call. I don't know. 2 years. Ndifuna yona ithiyeza namhlanje. Ngwana plek. Ino pha kuwe mos. Hayi apha kuwe vele. Njani? Bayeke. Uze tothi hayi wena ngathi plek yakho le. Bayeke lapha siziphonele nje hayibo. Yona ayiboni wethu. Jonga ta sasabethi delete. Ya. Asilanga kamnandi tama. Ayeke Sina kai Jones bethi D. uze. Qani imbethi mina. Hayi. Leke yami kalokhu lebhura yami xa ibethwe ndini. Uzombetha kayi-1. Hayi hayi. Hayi ke kwendini. Uzombetha kayi-1. Number 1 kushushu. Number 2 spansi bhethi yami. Ya ungazithatha izinto zakho mfethu. Hayi matras kaba. Uzobetha 2 ke mfethu. 2. Uzobetha ngaphi kanti? Ngisho azotya kodwa ezibhla. Hayibo. Hayibo. Kusiphuma kwandle kubantu bona sithini. Bonile weather paphandle hayi njani? Bakaveli nomntana nomkhulu. Bayithini? Bakaveli. Yima xa ndifika naye wona ndiqale ndine phandle mina. Ifoni yithi. Yabo. Xa ndithethe naye. Yabona ngiyayimosha ke. Ngiyayimosha ke. Ndiske ndikhuphe kule room yakho. Hayi. Thethi ngathi noyisa Hayi. Hayi ifika lomntana lo. Nayiza nobona. Ngafike lomntana silapha Ibone futhi sokuyenda lomntana. Ibone. Ithiyeza phela. Andunje. Hayi ngowethu sonke. Ngowethu sonke lo. Ndisini yam brazi. Hayi njani usethi ngofrazi? Yayazi yakho ngakho wena ngakufuna. Yayazi yakho. Hayi bo. Mina Zobusi weza kudala. Awulidele ngalokho wena. Awulidele ngalokho. Utshelwayo. Mina nomjita nina sinandondazi. Boniwe njani ta? Awufikile lapho ngowethu sonke. Jonga ta bola weather ngathi outfit iCastle Night. Ntoni le? Hayi outfit. Uqalile ngokumhla ke wena ke ngoku. Bezama. Liwethi mathinta. Manje uyithatha. Boyicosha Wena kusena. uthi fondeni. Andifuna ngipusha na brother. Hayi Castle Night yongela wini. Kodwa nathi nisafumana. Oh kakati jini. No, ayisaphandle fondeni. Wenze yonke lila. Zirabishi brother. Yeranthema Uyothatha lamntana. Balufile. Ngaseli train kanje na. Kanye Epsom salt. Manje saphi ukuthathela lo mntana. Ngiyazi ngekho namacheri ngiyabhesh. Kayi ndikhaba. Ungabheji. Ya basameni brother. Ungabheji. Kanikabi manje. Kodwa noma unganikhaba uzofumana. Ile mvula bra.
Manje sibambile kancane. Okay. Sibambile kancane. Ekhoyeke performance isikulantanga kabi. Wash. Wash. Washe zinga. Wash is fine. Plus nebhotile. Ipotile. Uyathetha ke. Ya mntana. Usabetha 1. Hayi mina ngitshilo nje iround yesibini eyami. Kodwa uzabetha 1. Letha 1. Ngazobona. Nje. Oh shit. Hayi sibona ngiyacelela. Kayifake ni wash phezu kwezi5. Right it. Hayi grand. Okay. Ngisami sekulomntana la. Sami. Kodwa ngemvuni ngahlanye. Utheni ngibelele lawe lomntana. Hayi ngimelanga. Ithina lena lomntana brother. Oh, uhlala lapha lo mntana. Siqala ngeziwashi. Masiqale ngalomntana. Ngabe uthenge nyani iwashi? Hayi ngithenga siqale Ixesha ngalomntana. uthenga iwashi wena. Uqale nilethe before lokuthenga iwashi. Kaloku my friend awuqalile. Uqalile unikeza imali. Kaloku phela kufanele uqale Sihleli yodwa. mfonini. Amanda. Hello. Ukathe umntana. Apha nika usibuhleli wedwa na. Mama hayi. Njani uthixile idate kodwa ningakowena. Mama mfundini mani kakhulu amani. Network 10. Ifondini ngiyanetha papa. Jonga amanda man. Bawuphumisa hlukene yabo. Ifondini. Khamile wewe. Brandi mani. Akhokho wenu. Ngokusithi ugcine umntana. Jonga mani sawuvi yabo. Ngaphinde uthethe nawe. Ufuna ukufunda. Hayi ngithethe nawe. Hayi. Wena noma nomntana lo. Utheni ufika late usiqoba nomntana uzithi usingeke ufuna. Amani usekunyeni wena uyazi yabo. Amanda. Ufandini. Yar Satan. Umntana lo icimile ifoni. Hayi icima njani ngalokho sesifikile. Yar. Brother. Yazanye Safunela ngenza washe ezilezi zokuthengela zona. Hayi bra. Umntana uyeza umntana. Safunela. Akungazi umuntu nje bezatsheza washe zakho cha. Ngoba umuntu kanje ashisa. Ubona umntana lo. Ukhali. Yabo, ngizama umfonela lawo. Bayibamba ifoni. Lethi Mfonele ngoku. Amanda bami phone. Amanda. Ya. Hayi ngiyathenga ifoni yakho. Ya, mntana ngicaptisa naye. Na uyibona wethi njani? Hayi arata yona futhi. Sikhathi. Call me face. Hathi ngibele ithatha yami ngaphakathi. Fike abantu. Yeza kodwa. Yazaza kakhulu. Ngizabuzela. Hayi. Thola uthi sengakhimia. Mawule ngqondo kakhulu. Yeke mawule lethile ngesicelo. Yeke mawule yeke futhi. Bona lewe nanga bona.
Zeni kuyilo. Alasinakuona. Nje ngangithatha right wena. Hayi ndawubela sa. Ufake namazaza yi. Ngiphethe amazawadi ngilele lunana kaloku. Ngoba singile nomna. Yes. Hayi asitani. Hayi. Udrope ifula mnana. Yajoka lo. Njani? Yes. Udrope ifula webhasi. Udrope ifula. Bila. Sikabana. Yajoka le bra. Yabona mina. Kanjalo yenzeke zawo izako kakhona ke ta. Makwenzeka ngani mfethu mamele yabo. Sifikile manje yabo. Lo mntana. Sure. Dangena ngaphakathi yabo. Xa ndifika yabo. Afika makhaya besidla mina khona ibandi zakhe yabo. Yo, bethi lapha kuwe. Xa lo bra uthe xa ingena yonke yabo. Athi mina akazibethwa ngumyeni. Lo xoka ngami. Yo jogani ngayikhopha ni. Asikade hlale phansi manje. Ihlala phansi babili madoda seyithayo thina. Okwasilindile Uthi hlala phansi awuva na. Hayi mina brother ngayikhopha nebhoti. Uthi hlala phansi awuva. Bendine samisatelo mfondini. Ndifuna samisatelo ngokunina nijike yonke lo nto wena ublokiwe. Mina ngapha uyalophoza uyaxoka. Antilokwanga bra uyaxoka lo. Sesinyana brother. Hlala phansi mfondini. Hlala phansi. But pura vile mantu eshaywa hapa phandle. Easy. Ngola ye, ngama ngutsa kanti. Ya nami ivili xasa baba. Nifaka neforum ngapha kulento. Bibi yebo forum lendivayo. Ngikungcola abafazi pha. Lokhoza abafazi nalawo. Jeni sithi ngimfazi nje bra. Ubuphayana nawo ugxothiwe pha ngomuntu lo wakho. Angixothwanga bethile bra. Ngokulona yena abuye indiyeke ezixolile. Akafuna ukuthenga kaloku endibethe makazi uzozithenga kuba kamna ngithe akazibethisa. Beza bethiswa njani? Brother uyastyle umjita lo ngikhopha ibhotile brother. Iza nebhotile ngoku. iza naye. Yabona kuyabanda pha nje. Ngilana lo Kodwa iza nebhotile. lo mntana lo wa drop ifone akawathi bana kazuza yena itiqile igate no akazophuma dropa nefone Amanda kwigate. Lixoke awazi uxoka wena. Awuvanga kahle ugqibela kwami engekho gate. Ngisami sejonga ngoku. Yamadoda ngathi igate la ngentana yento leya. Akho gate bra. Uthi kwigate. yo watsha yena lamntana efonini brother Yabo uthethe enye into. Uyalothozelwa wena ngoku. Umamela yonke into eyiqhathayo. Yafuna kwikhando lena bra. Uthenga le botile futhi. Izana lebhotile mhlawumbe sisetsho siyivele imfitshi ithethayo kwangokusathenditha kavaya apho yothenga ibhotile. ibhotile no brother Chino. Mina ngathi ngothenga ibhotile. Chino traumatized. Uvejiwe kaloku. Hey, hayi. Fana wami. asikakhalishiwe Vaya. wesa lamntana uqale kwakumna izo Vaya. Vinjiwe no yenjisi. asuka Akho zakho. Vinjiwe no Nobeqale yenjisi. kubizo yabonga wafuna. Vinjiwe no yenjisi. asuka Uthoyi. ophiwanga nawe nje Hamba no yenjisi. wena. Piwe mfandabo. Chini. Awucazi nyanda. Uthi uthefuna ipleki. Uthi nyanda. Ya uthefuna ipleki. Thi azokufethu. Thi mfethu. Anfika phaya yabo. Fike nikhomba. Ngena pha. Thi mina singene ebhafini toilet. Dabuthi 1 2 3. Phuma ebhafini. Hayi. Yabo, yaxolela. Aphuma ebhafini. Imina kuthi uyiwathi 1 2 3. Ngenesela khalofe. Ngenesela. Bethi nesela kangaru wathi. Asabuyi. Yabo, the basibuyi. Ngufuna usimo sena. Yo. Mntakwethu. hayi hlala phansi hlala phansi lo brother Awuzofuna lo khiranthethe Joda, bengingayibelieve. hayi Ngicela Hayi wena brother. hayu dakubelieve Ngicela lakho. amntakwethu vile kuvuma into mntakwethu Akanhlele phasi brother. funa kuyinsazana Hayibo, buda. Ngathethela ngikuyithethe gcithisa. ndongokwe Gcithisa lo. ngawatsho ngibani phewanga lenoza andiphiwa ngibuni Awuziphiwa. Nampi yazi. That's all. Bentshilo brother.
Ayalideyita ukuthi siyacula. Sela. Ayiphame kandihleke. Yena mabuyisi. Hey. Tshela ngathi amanzi ethopi yanga. Intona lenzi le? Isapha ke isapha. Intona le? Isapha. Awuthe udlala ngathi nje futhi. Selutshwala bezibhali. Yazi ndive le. Kaloku. Uyaqhatha isitolo sakho uyaqhatha lokho. Asapha brother we. Hayi ungifakele wini. Kaloku. Nilo ngenzela ngo. Awuzofumana. Sayifumana le way bra. Awuzofumana. Azuva ngawe bra, sayifumana le way. Hlala phansi nesela zakho. Kangaru side yakho. Yakhangaruwa wena. Warawuwa wena. Awenza ndongo. Yebo wenza ndongo. Ndiyamxelela umntu nina bra. Wenza ndongo. Ndiyamxelela umphila ninjani bra. Ninjani bra. Ninjani bra. Asaneka nilwe nini? Betha la. Ungalinge nigile lo mntana. Xela le bra. Yini khoba mapha. Njokaza. Sabe ndibambe ngokwama. Ngeke ufuna Mama ngokwakho nje. Siyafika. Ngeke. Awubethanga wena. Nawe bro uyathetha. La ndabona. Sokuhlala phansi ndiyabona. Mlandela. Run. I be on my comfort zone.